Ayup Lɔ̈ɔ̈r. Ayup Lɔ̈ɔ̈r Baram. Ayup Lɔ̈ɔ̈r Baram. Baram, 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 Baram. Pretty ladies, ba diɛɛr ku lɔ̈ɔ̈r nyïïr adhuëŋ. Ë senior de caro den pɛi. Jɔl a thɔn dït Merio, DC Col Mawut, producer Col Garaŋ Awan, promoter Kidero. Diäär, acïn kë piɛth acïn diäär, acïn kë piɛth acïn diäär, kë piɛth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ëbɛ̈n ë piath diäär. Pretty ladies, tɔ̈ dan ë pan ë Junub, abï bɛ̈n, abï bɛ̈n, në riɛl ë piɔ̈ndun wadiäär, duɔ̈kkë mɔ̈r cï lɛc wën, wek ka ye riɛl de baai. Cïn tim ë luɔk acïn kïr, acïn kïr, acïn kïr, cïn tim ë luɔk acïn mɛɛc, cïn tim ë dïr ka cïn mɛɛc, wek ka ye mɛɛc de baai. Nhialic ma gäl ë nhial lɔŋ ë pretty lady, diäär cï röt piny, ku cï ke mat ëtök, ku yï ke lui ëtök, ke piɛth ëbɛ̈n ë Muɔnyjäŋ, ëbɛ̈n ë piath ë diäär. Acïn kë piɛth acïn diäär, acïn kë piɛth acïn diäär, kë piɛth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ëbɛ̈n ë piath ë diäär. Ke pretty girl athɔ̈ŋ nyanden, tïŋ kärɛn ë maku. Anhiar piɛth de baai, acol ë gëm anaku. Anhiar piɛth de baai, na rɔny juɔc anhial. Anhiar piɛth de baai, ajɔŋ ë diäär anhial. Anhiar piɛth de baai, nyan ë yul anhial. Anhiar piɛth de baai, an ë nyam ë wën diäär ke jɔŋ ë leida. Ɛn ke riak ë läi. Masia tɔŋ kɔ̈th dhil madu, guën ë deŋ ayaŋ majök. Ayen ë wut ku yen ë duɔ̈ɔ̈t man ayen ku yak ë kuɔl ku kër ajak. Nyariŋ maduk kɔ̈dun weny kueer. necessary song. Anything I go do for your love. Ini ka tum ye pi di chok piny be di ranengo. Ci ini tum ye pi di chok piny be di ranengo. Ini ka tum ye piny. Ini ka di inen wa. Ci ini tum ye piny. Ini ka di inen wa. An ga tum go min tok, an long chol abi bani wa. An ga tum go min tok, an long chol abi bani wa. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Yï thiëëk du mama acän pïï du nhiaar aban rëër wo yïn. Yï thiëëk du nyan ma acän pïï du nhiaar an dhil rëër wo yïn. Yï thiëëk du mama an dhil rëër wo yïn. Nyan ma ka yï cieŋ ke luel acän ke ler wo tueŋ. Nyan ma ka yï cieŋ ke luel acän ke ler wo tueŋ. Kan tï nyan ya puma, ke ka ke piny ma cie gäi guɔ. Kan tï nyan ya puma, ke ka ke piny ma cie gäi guɔ. Yïn ka tum ya puma. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Nyan nhiar aba lɛi nɔm, an ke röt piɔ̈u ne yïn ba kɛn nɔm ne diɛt. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Ba yïn nyuɔ̈th kɔc kën ke baai, yïn ba nyuɔ̈th kɔc kën tɔ̈ baai. Adhëŋ pïu yïn yar bɛ̈i tïŋ, an ë dït wun yï dui yɛn ba tök, ye dynamic, maji maji dɔny yï dal. Ɛn ë dï gör du adhëŋ piɔ̈u, an cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër, piɔ̈n ye yo yɛn ë ca gam yïn. Manda wo yïn ɛn la tiɔm në këdu, ɛn ke dï gör du adhëŋ piɔ̈u, an cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër, piɔ̈n ye yo yɛn ë ca gam yïn. Manda wo yïn ɛn la tiɔm në këdu, ɛn ke dï gör adhëŋ piɔ̈n ye. An cie teacher, well engineer. Piɔ̈ndiɛ̈ yo, yen aca gam yïn. Yen ë ɣɛn piɔ̈ndiɛ̈ adhëŋ ɣer piɔ̈u. Ɛn ke diktor ku yïn ë kën nurse. Wai lui tök ku yïn ba dhiɛl ba. Ku yïn ya wo nyin wundiɛ̈ të lual koor. Piɔ̈u pat ama yïn ë ke tik. Yïn ya rou këdiɛ̈n ë piɔ̈n. Ku yïn ë ka wël në piɔ̈ndiɛ̈ yic ayo. Yïn ya rou ama ba dhiɛl baai. Yïn ya rou ama ba dhiɛl baai. Ɛn ke diktor du adhëŋ piɔ̈u. An cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër. Piɔ̈n ye yo, yen aca gam yïn. Manda wo yïn ɛn la tiɔm në këdu. Ɛn ke diktor du adhëŋ piɔ̈u. An cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër. Piɔ̈n ye yo, yen aca gam yïn. Manda wo yïn ɛn la tiɔm në këdu. An ë diktor mama cɔrɔ nyuɔ̈th nhiëër. Ë mɛidu ma ke yɛn apiɔ̈u kueer. Tën ɣɛ̈r yïn akï nyuɔ̈th akueer. Ca ye bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny yï piɛndu. Aba miɔl en kë cɔl nhiëërdu. Ayaŋ yï piŋ kë cɔl wɛ̈tdu. Yïn ë tɔ̈ wën ɛn. Nhiëër nhiëër en ɛn mɛny jɔ nhiëër. Dun piɔ̈u cɔɔr ya. Ɛn aye bä dhiau cï rin ca cɔɔr. Yïn nhiaar ma ya piŋ na kɔ̈k kɛn atïŋ aba luel lɔ. Ɛn ke dï kɔɔr du adhëŋ piɔ̈u, ɛn cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër, piɔ̈n ye yo, yen aca gam yïn. Manda wo yïn, ɛn la tiɔm këdu. Ɛn ke dï kɔɔr du adhëŋ piɔ̈u, ɛn cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiëër, piɔ̈n ye yo, yen aca gam yïn. Manda wo yïn, ɛn la tiɔm këdu. Ɛn wo yïn ama adhëŋ piɔ̈u. Cu rɔn aŋɛn, yïn ka kɔɔr piɔ̈u. Duɔ̈në piŋ ë ka juëc ye ke luel bï. Wën cï rɔt geer ɛn cï thiɔ̈k ke ke. Kɔc jam wɔ ka mac cɔk ke jam. Bä dhiɛl yök, yïn bä yök dë. Yïn cär yïn bä ca lɔ̈mda mama ku yï röt tënë ke yï cuɔr alɔ̈mda. dek cɔl mama kuny ca ye döör. Yen ya lɔŋ këdï ca ye döör. Dhäŋ lir piɔ̈u wën kɔɔr ë mama kï piɔ̈u thïn yen ye kɔɔr go walëra. Ai, dhäŋ cït mama, ku la luel ke tïn ya piŋ na. Kë thïn du ma yen ë adï rɔ. Ɛn këdï kɔɔr du adhɛŋ piɔ̈u, ɛn cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiɛɛr, piɔ̈n ye yo, yen ë ca gam yïn. Manda wɔ yen, ɛn la tiɔm këdu, ɛn këdï kɔɔr du adhɛŋ piɔ̈u, ɛn cï bɛ̈ny ku ɛn ë bɛ̈ny nhiɛɛr, piɔ̈n ye yo, yen ë ca gam yïn. Manda wɔ yen, ɛn la tiɔm këdu. Mama, oh, we do, yeah. Jat kë röt, panykuɔn ku tui lor ba riar bek, yïn piɛthda, yïn cie cam ba yam, nhiaar tunyda arëët, nhiaar Nhialic. Col Garaŋ Awan, yup, yup, mɛnh Walɛn. Nal Production. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma keny jaŋ dau adubɛɛt. Ye cï riɔm rɔt jɔ kuny kï rakuɛn, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛn ŋɔ̈ŋ, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï dut. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma keny jaŋ dau adubɛɛt. Ye cï riɔm rɔt jɔ kuny kï rakuɛn, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛn ŋɔ̈ŋ, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï dut. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma keny jɔŋ dau adubɛɛt. Ye cï riɔm rɔt jɔ kuny kï rakuɛn, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛn ŋɔ̈ŋ, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï dut. Tɔŋ diɛt cï Nhialic kuɔny week, diäär kuɔn ke tuuc, we cï ariar bï ke cal. Ariar bï ŋak acie moc dhaŋ, ku acie thɔɔr tɔŋ, ku ka cieŋ alam ŋɛk ke yïth. Dït ë dït ë Nhialic tɔ̈ wɔ, acäŋ kööl aa ka cï ë. Anyimɔɔn ë Jamol Deŋ Bul nyan ë Bagɔu, ku ke tiŋ ë wut Kɔŋɔɔr pan ë Biöör. An kun ma ke ja keer ë luɔn ë juany nyan Ajuɔŋ Naar. Akeer agut diäk, akeer alɛɛr, akeer tɔŋ ba liau piɔ̈n piɛth du yen ka bï nïïm thïn. Yïn cï biöör ma kɔn ë kɔn ë ku pur ë kɔc ɣɔn ka jɔ mac yic, yen ke mac Ajuɔŋ Naar thek. Ande cï mɔn aa jɔ läŋ Deŋ Col Lual, nyan dïït ë da jɔ nyan cie mɔn. Piɛth ë cä riɔŋ acie dim. Cï raan cï riɔŋ aa ke Maŋgala ku nɛ̈k Kuɔl Yär, yïn cä thiëëc lööm. Ani cï wai wä cï kɔn dïït Ajak, wär ma keny wä cï duɔ̈ɔ̈t awër jök raan cie mɔny ë dhëëŋ. Ca wai wä ke cï ma kɔc agut diäŋ mɛnh dɔŋ bä guak. Dhëëŋdɛn acï bï kan dïm aŋoot ke bï ya lëk riar. Raan cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k acie dïm. Acï rin nyan cï thiaak ë wɔ juëc yen ka ye kuan rin nhiaar. Juëcdɛn ë cɔɔt tui aman leth. Pinyden ë ke jam tök. Na lɔ nïn kï ye wɛ̈t ë tui kë ka cï kɛɛlë. Piny mɛi Manyɔŋ Aja bï duɔ̈ɔ̈r Maŋac. Bɛ̈ny Awaŋ Ajäŋ akum jök kɔc cï ke dhiëëth ë pinyden. Ku ler ke jur bɛ̈ɛ̈t aŋör ke la ke thok, ke ke bɛ̈n aa tui. Pinyda cï Nhialic thiëëk, ariar bek ë cath kuɛny kuɛny, ke ka cï rëër Manyɔŋ Ajak. Raan cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k acie dïm. Acï rin nyan cï thiaak ë wɔ juëc yen ka ye kuan rin nhiaar. Juëcdɛn ë cɔɔt tui aman leth. Pinyden ë ke jam tök. Na lɔ nïn kï ye wɛ̈t ë tui kë ka cï kɛɛlë. Piny mɛi Manyɔŋ Aja bï duɔ̈ɔ̈r Maŋac. Bɛ̈ny Awaŋ Ajäŋ akum jök kɔc cï ke dhiëëth ë pinyden. Ku ler ke jur bɛ̈ɛ̈t aŋör ke la ke thok, bï ke bɛ̈n aa tui. Pinyda cï Nhialic thiëëk, ariar bek ë cath kuɛny kuɛny, ke ka cï rëër Manyɔŋ Ajak. acie thɔɔr ë tɔŋ ku ka cieŋ ala mɛ̈th ke yïth. Dït ë dïn ë Nhialic tɔ̈ wɔ, acäŋ koon aa ka cï ya. Anyïmɔn ë Jamɔl Deŋ Bul nyan ë Bagɔu, ku ke tiŋ ë wut Kɔŋɔɔr pan ë Biöör. An Bul Makec akeer ë lɔn ë Juac nyan Ajuɔŋ Näär. Akeer agut diäk, akeer alɛɛr, akeer tɔŋ ba liau piɔ̈n piɛth, ku yen ka bï nïïm thiëëc. Yïn cï biöör akɔn ë kɔn, ku pul ë kɔc ɣɔn ka jɔ mac yic, yen ke many Ajuɔŋ Näär thek. Ane cï mɔn aa jɔ läŋ Deŋ Col Lual, nyan dït ë Ajuɔŋ nyan cie mɔn. Piɛth ë cä riɔŋ acie dim. Yïn raan cï riɔŋ nɔ̈k ke Maŋgala ku nɛ̈k Kuɔl Yɔ̈r, yïn cä thiëëc löŋ. Ani cï wai wai ke Kuɔl Diŋ Ajak, Kuɔl Makeny wai cï duööt awër jök raan cie mony ë dhëëŋ. Ca wai wai ke cï ma kɔc akut diäŋ man dɔŋ bä guɔ. Dhëëŋ den acï bï kan dim aŋoot ke bï ya le riak. Raan cï riɔŋ nɔ̈k acie dim. Acï nyan cï thiaak ë wɔ juëc yen ka ye kuan ë nhiaar. Juëcden ë cɔl tui amalek. Juëcden ë ke jam tök. Na lɔ nïn kï yï wɛ̈ɛ̈r ë tui kï ka cï kɛɛrde. Yïn mɛi Manyɔŋ aa jam ë duɔl maŋai. Bɛ̈ny awan aa jam akum jök acï ke dhïïk ë tunyden. Ku le ke jur bɛ̈ɛ̈r aŋot ke la ke thok. Bï ke bɛ̈n aa tui. Tunyda cï Nhialic thiëëc, ariaar bek ë cath kuɛny kuɛny, ye ka cï rin Manyɔŋ Ajak. Raan cï riɔŋ nɔ̈k acï dim, acï rin nyan cï thiaak ë wɔ juëc yen ka ye kuan ë nhiaar. Juëcden ë cɔl tui amalek, tunyden ë ke jam tök. Na lɔ nïn kï yï wɛ̈ɛ̈r ë tui kï ka cï kɛɛrde, yïn mɛi Manyɔŋ aa jam ë duɔl maŋai. Bɛ̈ny awan aa jam akum jök acï ke dhïïk ë tunyden. Ku le ke jur bɛ̈ɛ̈r aŋot ke la ke thok, bï ke bɛ̈n aa tui. Tunyda cï Nhialic thiëëc, ariaar bek ë cath kuɛny kuɛny, ye ka cï rin Manyɔŋ Ajak. Amor, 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 lak Bor. Nyan cï dhïth mathiaŋden, ku ben thiak mathiaŋden, nyan ya rundel. Wëndït aba muɔ̈th, anyïdï aba muɔ̈th. Wëndït aba muɔ̈th, an math palen, an diäk salam, salam, mïth ka nyuak. An jɔt acïn amath Piöl Mayɔm, ba we muɔ̈th, kut gaya ba muɔ̈th. Ba we muɔ̈th, en gɛm ku dualdia ba yen ba muɔ̈th, ke piny cɔl ŋeth wec ja muɔ̈th, wa mïth ke ŋeth naŋ ŋö. Kɔc mɛ jun ŋöör kek. En cï tuɔl juëc ba ku ka cï ruat, aruat lɛŋ dhiany pan apiöör waŋ ku math bɛ̈ny. Yïn ca muɔ̈th Ator Mabil Majöŋ Gäu, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny le cap. An bï dɛk piu cï ka thiëëc. Piu biɛth la loŋ loŋ, piu ka cï raan wul, piu ka wɛ̈ɛ̈r mil. Kuc dɔm nɔm rou amääth, ku man mïth ke Deŋ Kual wa ca muɔ̈th, wa mïth ke Leŋ Ril, ku dual dugut ajak, ku dual Mabiöör Ŋueny. Kɔt aca jɔt, Marɛŋ dït kɔn nyuak, ku maath we bäny dït ke wun nyuak. Yïn ca muɔ̈th kën alir, yïn ca muɔ̈th Aliɛɛr mɛnh Kuɔl ë mac, ku dual bɛ̈ny Simon Arëën kɔt ca lic. Anyaŋ kɔc riɔm bɛ̈ny nɔŋ cin ke lam cie yen ba gäm thïn. Ya ɣɛɛr ku dual diɛc piɛc ma jiɛr nɔŋ Pakɔm ku dë. Man ɣɔn bï rin ke Palɛk thïn. An cï anɔm ciɛɛn, an cï anɔm lar thiän wei. Wundït ë Piöl Mayɔm dït an bï bäny muɔ̈th. An bï bäny muɔ̈th bäny ke mïth ka man dɔŋgɔ. Man ŋɛɛr akum cuɔl Mariar Nyɔk kënë bäny tïïkë. Ya ke ya wa juk mɛnh ayuën Diŋ Arëën Kotic. Paleŋ dït aŋoot ciëën wundït gaya amääth. Ku na cɔl gɔp kënë wun Adɔl Nyaŋ kua kɔny tiök. An cï bäny muɔ̈th bäny ke cuɛi magɔn alam mai ke dhoŋuan. Ŋɛɛr guiit amɛɛr ɣɔl ke guën goŋ ke riäk wun ma muɔ̈r aca muɔ̈th. Ku dual ma kɔn arɔu Paleŋ nɔm diäk we ca muɔ̈th. Ɣer jök amääth ku cɔn acɔl amääth an määth ke raman tɔŋgɔ. Pale jur wäth tɔŋ. Pani tueŋ ku kɔc nyaŋ ɛn gɛm, ku dual ye ba wek nyuɔ̈th yïth ciɛɛtdun. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r jäl në acuk, ɛn bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alama 20, de malaŋ ma wïïr, diɔ̈ɔ̈r anyï di amääth. Diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k Mabiöör waidiɛ̈, yï cie duɔ̈ɔ̈n anyic agut Salva Kiir, kuan gɛm wek awen akön ayan ayan, Gɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi, ku dhuënyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal. Raan ku cï many dït, de bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jër, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛl lëŋ nhiany. Ee cäŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛ̈ɛ̈t tök, tïŋ ë röt, ku mɛn ë cïn cäŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Anyï diɛn adäŋ cïn ë baai kɔ̈k ku päl ë cäŋ paande. Ram ë malin ë thiëk aa kac ke kaken ke riɛɛr, adaai aɣöc piny de thar. Tiɛɛr ë baai ku gël weŋ anyï ke Palek. Ɛn ca thöör liau ku aca kuɛɛn akököl de Palek, kë ca yök tëŋ ë ŋeny, ku riɛɛr acïn kuan ba thöŋ keek. Palek weŋ de gël run thok mɔny bɛ̈ɛ̈r, akën ayɛn kan jɔr. Tiɛŋ ke piɔ̈ɔ̈r rïïr ë kuan woŋ, Palek ayɛn duɔ̈ɔ̈r tɔŋ ë bɛ̈r apuɔ̈ny, ku bɛ̈r malith, ku bɛ̈r anyï bï tɔŋ ɣɔn arem. Adöŋ dhuɔ̈k kenë diäär, ku cï woŋ de gël. Akököl abäär, ku amit akököl Bɔrɔŋ, cäŋ Bɔrɔŋ anhiaar, cäŋ piɛth arëët, ɣɔn cï nyen ke diäär ke. Yen ka yïn ke raan man yök ke rɛ̈ɛ̈r, paan Acol Gɔ̈k, ku jɔ cɔn Acol ka kenë paan wun Piöl Mayɔm atök aman dɔŋgɔ. Paan ë Bɔrɔŋ jɔ ë tök, acïn Acol ku ka cïn aman, ai mïth ke Bɔrɔŋ dït wën ë jɔ luɔl. Ku piɔ̈n ë Bɔrɔŋ acäŋ mïth ke yiic. Yen ka cï Deŋ Athɔ̈l aɣɔn kenë many mël. Tɔ̈ ɣɔn cï Palek wɛɛr ku cɔl ke lɔŋ agɔp, Palek cï wɛɛr ëbɛ̈n go la dhuk, Palek ka ye cäŋ ëtök, panden ë tök, ku ka ye thou ëtök. Yen ka näk Ayɔm Dɔɔr ku alir lek, thou kën rin ke baai, agut bï Majär kuai bɛ Maria. Palek jur wäth tɔŋ, pan ë tɔŋ wär ka juɔr gɔk ëbɛ̈n, pan ë kɔc ye ruɔn thïn ma kuac ku kɔc nyaŋ ɛn gɛm ku dual ye ba weny wöl yï tiɛɛt. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r jäl në acuk, ɛn bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiöŋ nyin ku dual alama 20, de malaŋ ma wïïr. Diɔ̈ɔ̈r anyï di amääth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k Mabiöör waidiɛ̈. Yï cie duɔ̈ɔ̈n anyic agut Salva Kiir, kuan gɛm wek awen akön ayan ayan. Bɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi, ku dhuënyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal. Raan ku cï many dït, de bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jër, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛl lëŋ nhiany. Ee cäŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛ̈ɛ̈t tök, tïŋ ë röt, ku mɛn ë cïn cäŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Acuka ye, cagam acuka ye, cïn kën dhil thaar rum jök, ku ta ŋoot ba lɛŋ dït adhiac, të thɛɛr de piɔ̈n thɛɛr, daŋ adhiac aca tïŋ ma nyin gak. Awɛɛr ka yak piŋ diɛɛr, pale aŋoot ke tit ke rɔt ke ben ke rɔt piɔ̈u nyuɔɔth. Ë jur cie tɛɛr na kɛn nyin, pale acïn nɔm tɔŋ kɛn Kolnyaŋ ku Makuac. Junub daŋ ë nyaritic, ku ŋeny Junub, ayo të nɔŋ Palek, të nɔŋ Jɔŋ Diak, Malual Ayɔm, Many Pol Awar, Mabiör Lual ku Macar Thiɔ̈ŋ, pale yen ke nyin de Junub, yen ke Muktar Junub lieu. Martin Majer aniɛm wɔ gɔ̈ɔ̈r manifesto de SPLM, alɛm ë Junub akäny nhial, SPLM ka ku SPLA ka ku ka tɔ̈r aŋoot ka tum pale aniɛm Junub ëbɛ̈n. Ku acïn të liu Palek thïn, Gordon apɛi acï Baibol ɣɔn cï gɔ̈ɔ̈r në Leŋgelith wäär yic anyi Jiëŋ Nhialic. Ku wɛ̈t Nhialic atɔ̈ ke pale akut dït ë ŋɔ̈ŋ bï cï medai thith Bor ëbɛ̈n. Pale acïn të liu en thïn cɔk piööc ka cɔk kök amuk tim riɛɛt tiɛŋ ke gäi wälka. Pale apiööc juöör cieŋ piɛth bä kën thukul yic bï we bɛ̈n piööc. Pale wu tham ciɛɛŋ, pale jur wäth tɔŋ. Pani tuɛɛr wär ka juɔr gɔk bɛ̈n, pani kɔc ke rɔn thïn ma kuac ku kɔl nyaŋ en gɛm ku duaar liep ba we nyuɔ̈th yic tiɛɛduön. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r jal në acuk, ɛn bï mɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual ala ma thiërou, de maläŋ ma wëër. Diɔ̈ɔ̈r anyïdï amääth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k ma biöör waidiɛ̈. Yic tiɛɛduön anyic agut Salva Kiir, kuɛn gɛm wek awen akön ayan ayan kɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhïnyduön diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal. Raan kuc tim anyïdï, de bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba dɛɛt të cök. Acie cuɛi ma ajer, acie cuɛi ma gɔm, acie ruar lëŋ nyany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku weet tök, tïŋ ë röth, ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Këriëëc ëbɛ̈n aye gɔl Nhialic ku bï dhuk Nhialic. Amen. So, an ë raan cï rɔt gam, acä lëu ba lueel abun ke ŋɛ ama raan, ɛn ë raan lëu bï wɔ miɔɔc lɔ. So, nya lɔc miɔɔc wɔ lɔ. Amen. Amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Akutnɔm aye gɔl ë jam, ku akutnɔm ë piath bï raan ëbɛ̈n. Tɛ̈dɛn ë raan rɛ̈ɛ̈r kënë nyan kënë ku kuc yen ŋa kënë, ama në raan däŋ kuc yen yen ŋa. So, këdäŋ ë piath, yeŋö mɛ̈ɛ̈th wɔ nïïm ëköölë, buku wau. So, abï adhiën maduk abï bɛ̈n lɛ̈k wɔɔk. After that, wɔ bï röt jam ŋic. Adhï wa. Acie wɔ gup tïŋ ye wek e tiëŋ thïn. So, yïn raan bï la daai yen, kë kaar ba lɛ̈k yïn. Aya lueel, yakë daai, ku yakë taak ke positive. Because paan ë cɔl Nakuru wek kɔc kɔ̈k acä kuɔ̈c löŋ. Ala tënë kɔc kɔ̈k tɔ̈ outside kën. Paan ë cɔl Nakuru acä kuɔ̈c löŋ, but ee paan piɛth arëët. Kë yan ë lueel ee paan piɛth. Ka piɛth ëbën aa röt gɔl thïn. But na në ka thiik ëbɛ̈n, ku ye ke ya ke piŋ wek kɔc ka thiik cï röt looi, la piŋ, acie ke luui wok ke thïn wok ye kɔc Nakuru, wok nhiaar paan ë cɔl Nakuru, wël cie yen? Aiwa. Paan ë cɔl Nakuru anhiaar guɔ arëët. So, wok mit piɔ̈ɔ̈th. Cän yïn raan, ye kɔn gɔl yïn, të lui yïn raandu, lui yïn tiŋdu trust. Të lui yïn ë trust, ku cɔk bɛ lueel ka cï looi ëlë, ku cï looi ëlë. Ku luɔi trust ka cï kɔn lɔ yïn raan. So, basal tu ku cï nhiany. Ee yen raan bï la nhiany, but kɔc aa piɛth Nakuru wek kɔc kuɔ. So, ku wek diäär ë kööl cuk wen yï mat, diäär cï bɛ̈n, ku diäär ken bɛ̈n. Aya luel mïth ka ka ke muɔ̈k keek, because kööl ee kööl ë jiëm wek kɔc kuɔ. Acie kööl ë nhiëër yetök, ee kööl ë jiëm kaman. Aya luel muɔ̈k ë thïn, ku Nhialic kenë week. Aku raan ëbɛ̈n abï röt ŋic kenë raan. An ee cɔl Madina Anyiɛth, an nyan Ajuɔ̈ŋ, ya piny pan Agɔŋ Aciëk. Cï thiaak Gɔŋ Ŋɔ̈r, cï baar pan Anyaŋ. Ee, athiɛɛi Nhialic. Wo cï röt lɛc wo kɔc cï guëër rin kënë. Ku ë raan jam tënë, an ee cɔl Akuany Malual Kuc. An aduk. Na ben aduk tek yic kan aɣɔl. Ku kë kaar ba lueel ke wek kɔc kuɔ. Kɔc acï wek a gäi, në kë cï wo bɛ̈n ëtën kënë kë cï röör. So, këriëëc ëbɛ̈n aye kaar. Cï man cï wok en kaar ë nyin ë kööl kënë. Akeerku në të cïn ye luɛɛl thïn. Anhiaar. Agɔl family dun ëbɛ̈n, anhiaar. So, na cuk bɛ̈n ë kööl kënë wek kɔc kuɔ. Aye kɔc kɔ̈k aye kuɔny lööm, ku luɛɛl ke diäär, aa ka pol kä. So, ku mɛnh raan, ee piŋ kë cï tïŋ. Ɣɔn tɔ̈ kɔc pan Jiëëŋ, aa kuc kë cït kënë. Ku na cuk bɛ̈n ë kööl Madina, Yen acï wok ke kuany cök, ee rɔt looi cï rul ke thukul. So, ku na bï e nyin ë kööl kënë, ku cï mony ya dɛ̈ŋ ë piɔ̈u miɛt, bï tiŋda bï tïŋ tɔ̈ dï. So, ana ye ke paan ë cɔl Kenya, cï lë bï wok ke lɔ thïn. Kë bï wok ë kööl kënë, ee miɛt ë piɔ̈u. Aya lueel kënë, aliu wok thïn. So, Ee wɛ̈t ee kërë yup ku cuk looi plan wën thɛɛr kɔc Pretty Ladies. Kuan ee deputy ɛn lɔ acol cuk. Though kïn ya tɔ̈ dɛl wën thɛɛr. It's okay. Don't worry. Yeah, yen alɔ acol cuk. Lakin panda parian tïtï, ade tɔŋ tɔ̈ thïn. Otherwise, rɛ̈i ku cï bɛ̈n, Ka cïn të acie jɔ̈c. Cït man cïn bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈në, rɛc atɔ̈ everywhere, all over the world atɔ̈ thïn. So, ku ee Pretty Ladies lë baden, ku ee ke akuma lɔ̈ŋ yic bï raan aa lɔ̈ŋ en piɔ̈ɔ̈c adäŋ, ago kënë ago yic bɛ tek. Kënë Nuɛɛr panda. Ya raan jam tënë an cɔl Nyara Juac. Juany Bol në nyan pan Arur, apada kuan e tiŋ pan Arur. So, although li mony di an tënë akööl cïn man ŋic jɔk en kɔc Pretty Ladies, röök kuɔ cïk tɔ̈u, ka yok ke nhiaar tɛn tɔ̈ ke thïn also. Kok e piɔ̈n miɛn, acan ë kok luɛl abuk abɛ̈n të cït të wën cï. Cï tɔ̈ thïn aa rin kiɛ̈ ke bä ke lueel, acïn ka juëc kiɛ̈n bä ke lueel, yomdan loi ku ëkööl ee ke ŋic raan ëbɛ̈n, wadɛɛi raan ëbɛ̈n, ku nɔŋ yic kɔc bï dhuk ë ɣänken, cï man ke wacol de bï dhuk Nairobi, acï piɛth bï jam bï ya cuat, apiɛth bï raan aa bɛ̈n aa lueel ye rinke, ku thöök. So, an cɔl Nyan Ayul Töt, an ë ɣöl, nyiëër, Atiga, ku ɛn an cï thiaak duöör. Ku ɛn pan ɛn Pretty Ladies, dïndï alui lot abɔ̈. Yen Nhialic pïïr. Yen Nhialic pïïr. Ku gam. Ata wani Nhialic. Yen. Ɛn ë cɔl yen, yen na nyan ka cɔl yen. Ɛn an cï thiaak kɔn. Ɛn man duöt. Yen Nhialic pïïr. Amen. Wek cä ke bɛ mɔ̈ɔ̈th, cuɔl cɛk bɛ cuɔl. Rin kiɛn cɔl Awɔl Nɔm Deŋ, an nyan Ŋɔŋ Abï. Ladies, maybe the first time ba celebration ba looi ke wek, and ŋiɛc piɔ̈ɔ̈dun, ku cäŋ bï yɛn Pretty Ladies. Ke yen kë lueel ya. Däŋ ya also, cï tɔŋ cï Nyarac alueel, wok de nïm tɔŋ ya mashakil atɔ̈ arëët, but acï yen kë wok ya rul hizun iza cï Valentine de kë cïn bɛ̈n cï tɔŋ de köölë. Ke miɛt piɔ̈ɔ̈th wok ëbɛ̈n, and we love ourselves and we love our husband. So däŋ ya, ka cï lu, ka cï jäl piny nɔm, like today, yesterday, and all these days. So may their soul rest in peace. So iza kï röör kua kï ke wok lɔ allowed, ka jɔkë wok cï tɔ̈u tënë köölë. Ku piath cï piath, yen ë piath piɛth ë piɔ̈u ëbɛ̈n. Ku röörkun, I think wherever take it in, thanks to them. Also thanks to my husband. And I wish you happy Valentine Day. Ku Nhialic bï yɔm wherever you are. Thank you. Yen Nhialic pïïr. Amen. Yen an cï bï jam arëët. Këdan bï wɔ tënë ka bï ŋɛɛr lueel, arin cä bä ke lueel. So, ɛn ë cɔl Nyankɔth, Nyankɔth Macar, ɛn nyan Palek. Palek jal jam akuëë wun dït. Cɔl Kura Jam Deŋ, jal anɔŋ lueel ba ya thɔn dït. Wën cï thiak Pakeer cï. Ku wɔ cï röör Palek. Acïn të dït be wala thïn, ai rin ke ka buk ke lueel. Ani cɔl aya Kuɔl Kuɔl Madiŋ Pakeer cï, wën cï thiak wun dït cï tek. An cï thiak Nyarweŋ. Pawai, aya man kuën akeny dau. Ya raan kääc kënë cɔl Adun Makuëër, nyan Tuic Mayardit, bï ya thiak Tuic Mayardit. Pandië akɔc thɔn. Thank you. Rin kiɛ ɛn an raan jam tënë an cɔl Yär Maluan Dau. Ɛn an nyan Kɔŋɔr. An first class. Ɛn an tiŋ Aŋuliɛr. Ɛn Queen Mother. Yen kënë. Wek kɔc kuɔ, wek kɔc woi wɔɔk, can cuk wɔ nïïm määt tënë ke wɔ diäär ëbɛ̈n, ee nhiëër nhiɛɛr wɔ röt, ye röör kuɔ amec. Ku na nɛŋ raan ë tɔ̈ monyde tënë, ka bɔ̈ tënë kenë wɔɔk ku looi celebration kenë wɔɔk. Wɔ dhiɛɛt tënë wɔ nhiaar röt, ku aya däŋ cï nhiëër nhiɛɛr wɔ röt. Wɔ nhiaar mïth kuɔ, ɣöt kuɔ yiic cï nhiëër nhiɛɛr wɔ röt. Aye Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn an ë cɔl Yär Yär Deŋ, an Kɔŋɔr, an Abiöloc, pan Ajäŋ. Ayen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo cï Nhialic paan Nhialic. Wo Ku dhaman ë cuk bɛ dööt, acie man ë piɛth, lakin ë ka nyë piɔ̈nde Bɛ̈nydït. Ku tan tɔ̈ wo, tan wään tɔ̈ wo, yen aŋot ke tɔ̈ wo, ke man yen ka ye wo Yecu Kërtho cool ke dhuk ku lɛc. Go wo ya muk wei ku bï wo ya kuɛɛr, ku ye röt gɛ̈i yen ë dhal thok ëbɛ̈n. Rin cän cɔl Akɔjɔŋ Biar Cagäi, an, Awulian Patem paan Yaŋ Adut. Ke mɛ̈ɛ̈r wo nïïm ëkööl ë yen Valentine. So acie man cuku ja guɔ kuɛth alɔ ku nou, lakin akööl töŋdan yeku bɛ bï wo piɔ̈ɔ̈th ben miɛr. Can agoku bɛ wo nïïm määt, ana kööl yen adiäär ke nïïm bɛ määt ku ber ku pol ku ben a lueel, ku buku pol ke wo lääu ku buku tënë wo mit piɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Tueŋ ë Nhialic, ɛn cuk dhɔ̈l lɛc, ɛn cuk pol cït kööl cuk döt. Ɛn ë cɔl Col Kuërdiŋ, ayï dhiëth Awulian, man ake panɛ̈t ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man ë ɣöt. Kë cäk looi ëköölë, ɛn ë lɔ ajuëc yic, lakin akën cït kën akï rɔt kɔn lɔ bä jɔ cɔl, wäär bï raan töŋ ë thii bï yɔ̈ɔ̈k ku ben jam. Röör ke cï we thiaak, anhiar wek, that's why cï wek gäm dhiëth ku piny cït piny bäk bä dhɛl wek. Kë lë bä ŋɔt kë lɛ̈k kek, na ye raan daai, na nï kë ye piŋ ke lueel Nakuru ka cï ke ke kɔc ke. Lë bä lueel kɔc daai. Në piath ka juëc ke looi Nakuru, yen acï rɔt Nakuru lööm, man kënë ke kɔ̈k ye bɛ̈i thïn. Na nï kë cï la yöt pɛ̈i, ke la bɛ̈i ku lueel Nakuru. But kënë aliu. Na tɔ̈kë, ke raan kɔɔr tɛ̈n ago Nakuru go riɔ̈ɔ̈k. So, wek cakë lec, can cakë kɔc, cakë diäärkun, cakë gam this opportunity bïk bɛ̈n bï, ku kek aa kɔc piɛth. Tɛ̈n tɔ̈ kë cï man wek tïŋ, wek cakë lec, ku Nhialic kenë wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Okay, raan kääc tënë an, ë cɔl Marcia Tom Manyɔk. An nyan wun cï thek. Bäny cï thiaak aŋuɔ̈t dït. An man mïth ka thiɛɛi dït Makɔk. So, happy Valentine Day to you guys, all of you. Wek cakë wish well. Ku Nhialic kenë wek. Majuk, ana Ajuɔŋ, kɔn cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, happy Valentine Day to you guys. So, wek piɛth gurumdan, ë gurum cuk dɔc gɔl. Cï nɛŋ run arëtic, ku wo nhiar röt. That's why ë wo bɛ̈n bei, ku buku acïn raan, anɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ röörken kek around, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k liu röör kek around, but ayuku gam, buku bï ya luui tök, ku wan ku Ŋɔɔk, ku Tui, ku Bor, so ë gurum unity. Pretty ladies, we ca kek leec, happy Valentine Day. Thank you. Kun ku wa ku jɔŋ dït la. Ya, wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë, ku cak ëköölë cuɔp, wek Nhialic ayeku leec, rin ku wun ku wa ku jɔŋ dït la. Amen. Kɔc kën ë cuɔp, acie mankë, lakin ë köölden. So Nhialic kenë week. Jɔl a wël thii, cath kenë wɔk, cath kenë wek yadäŋ, acuk ke loor, Nhialic kenë week. Amen. So kë loiku ëköölë, ee këpiɛth. Ku këpiɛth acïn wël cɔc ajuëc, wek kɔc kua. So kë ba kɔn lueel ë lɛ̈i rinkiɛ, can an, aba nɔm määt rinkiɛ. Ɛn cɔl Acol, Acol Diu. Ɛn, an nyan Duk. An nyan Aŋayuɔɔl. Ɛn ke tëde kan kënë. Jal a dhuk thïn. Ke ɛn, an cï thiaak Tui. Ɛn, an cï thiaak Pakëër. An ë tiŋ Ciɛɛr. Rin yɛn ka ja cɔl paandiɛ, an ke man Akur Majöŋ Kuɔl Madiŋ. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th. Kënë cɔk aca bɔ̈ köölë, ee buk röör kua buk ke bï leec, buk ke bï nyuɔ̈th nhiëër. Acan ke cɔl ë tik wek kɔckuɔ. Ayï monyde ye moom. Yeŋa cï diäär ke yeŋa cï ke cɔc abɔ̈ bï në ye köölë. So röör kua yök ke leec arëët. Däŋ ba ɛn la thïn kɔc ba ke leec aa Pretty Ladies kɔc ke cï ɛn kuany, ku ka cï kɔc në akɔ̈u. Ee kënë acäkï tïŋ, acïkï juiir, acï ɣäl acïkï juiir, ku ka cï cäŋ apiɛth, wɛn ke bänyden, wɛn ɛn cï tɔ̈, ɛn tɔ̈ Nairobi, ee ya gɛm ë rɔm. So bänydan abï la tueŋ athɛɛr wadäŋ. Kë lë ba ɛn jam thïn, wël acï Nyatirit Maduk acï kek thöl, acï kek lueel ëbɛ̈n, aa kek ɣän kek kakë. Kɔc aa request piɛŋ wei wek kɔckuɔ, ku kë ye cɔl ëbɛ̈n bï ë ba ye nɔm bï waar. Ku acï mïth acuk ke muk piny de Kenya, mïth juëc acï lɔ piny de Thudan, ku mïthkë aya mïth ke göl ciëën. Ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th ya wɔ diäär kääc ëköölë, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th dɔm, buk mïthkuɔ buk ke muk, bïk bɛ ya mïth ke göl ciëën. So kënë aye wɔ röörkua, ayuk ke leec arëët, because moc ku tɔ̈ tik cök ke tik ke riɛɛr. Bɛ na jäl moc bï jäl tik cök ke tik ke kɔ̈i. So Nhialic kenë week. Raan ba leec arëët, Nyarany Juac, yen ke deputy dië, atiën yen arëët. Wään ca ɛn jäl, yen ka tiën yen ë diäärkë. So ala ba leec arëët, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ ye cök ëbɛ̈n. Yen ke ya luɔi kan ë kënë. Na cak röt piŋ, ke ya këpiɛth. Gurumdan wek kɔckuɔ, ala bï lɔ biic, ku luel aa ye diäär cï röt yöök, ke ye diäär nɛŋ käŋ, aa ye diäär piɛth, aa ye diäär cï yiën ëlë, kɔc aa thöŋ. Ku acïn raan ye cɔɔl raan ë nɔm këde. Ku mɛn kucdu ku cï nɔm naŋ këde ëköölë, ke yïn piɔ̈u miɛɛr. Nhiaar kööl Nhialic abï bɛ miɔɔc. So kɔc cï bɛ̈n bï ye ëköölë, aa mit piɔ̈ɔ̈th, ku kɔc cï döŋ ë lac yic adäŋ, aa mit piɔ̈ɔ̈th kenë wɔɔk. Abï bɛ bɛ̈n bï adäŋ ëköölden. So kënë ala ba gam. Kɔc nɛŋ riääk cï kek yöör, cï man wën cï Nyarany Juac en jam, ku riääk adït arëët paanda, acie tëtök. So ala buk lueel malec, ee këpiɛth ku kërac wek kɔckuɔ. Wɔ dhiau, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ala bï kɔc kɔ̈k, ala bï ke thiäi nïm piny. Yeŋö ye ke la diëër ku ka nɛŋ rɛɛc, acie yen. Ee na cï tim ëköölë, ee ka päl cï thou. Ku buku looi ku këdaanë. So Nhialic kenë week, ɛn, an bɔ̈ piny de Nairobi, ku ɛn abï dhuk Nairobi. Ku kënë cɔl ɛn ca bɔ̈, ee yen kënë. Gurumdan acïn raan man ku thïn wek kɔckuɔ. Ka na bɔ̈ raan ku ye raan cie piɔ̈u juiir, ke ka cuku man, ye dai, ye tiŋ thii, ke ka cïn raan yeku rɛɛc. So, atɔ̈ kenë wɔɔk, ku ka mit piɔ̈ɔ̈th. Kënë yen ke kë loi röt kan kënë. So, kën loi kuec Valentine, ku ka bï ku bï lɛ̈ɛ̈r röörkua, ku röörkua ya däŋ aa dai wɔɔk. So, na nɛŋ wën cä yen tiŋ bï wään, ka ba jä guɔ tïŋ cï lɔ biany piny, ama cï rɔt lɔ juiir cï ya tiŋ piɛth. So, kënë yen ke kë lɔ bï ku thɔ̈n week, bäkï tɔ̈ ke we lääu, ku wɔ ye lɔ̈ŋ week arëët, can kɔc kɔ̈k aa lui ɣän mec, kɔc kɔ̈k aa lui ɣän wën nɛŋ riääk, lakin Nhialic abï we ya tiit. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, we bï kapiɛth kɔ̈k aba ŋoot ke luɔi ke keek. So, ɛn an cï bɛ̈ɛ̈r arëët, acie suppose ba bɛ jam arëët, can kë buku looi, buku cɔc adït arëët ee lɔ̈ɔ̈r. Bï röörkua ŋic, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Aɣet ke yak yadäŋ, atɔ̈ ɣän ke loi loi ku ka mit piɔ̈ɔ̈th, adiɛ̈r yadäŋ, na ye raan kër ka gër riɛnde ke diɛ̈r. Na ye raan nin ka bï dhiɛŋ päc ku tïŋ tiŋde. So Nhialic kenë week. Ɛn amï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, acïn të dït ba ɛn bɛ lɔ thïn. Gurumda kë ba thɔ̈n week arëët, we Pretty Ladies. An, kɔc ye yom cuɛ̈ɛ̈r. Ku luelkë ka bï Pretty Ladies abï ke la liɛp, ke yomkë aya lɔ̈ŋ, buk ke ya ŋɔ̈ɔ̈p bei në rin ku Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Malual ke ka jam aduot ku mony kuer ma pure. Aŋina kor paman jak. Malual ke ka jam aduot ku mony kuer ma pure. Aŋina kor paman jak. jak. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Piny ë rɔt bɛ Deŋ Malual ke ka jäŋ duɔ̈ɔ̈t ku mony kueer Mabure. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Anina kut paman jak. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Piny ë rɔt bɛ Deŋ Malual ke ka jäŋ duɔ̈ɔ̈t ku mony kueer Mabure. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Anina kut paman jak. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Piny ë rɔt bɛ Deŋ Malual ke ka jäŋ duɔ̈ɔ̈t ku mony kueer Mabure. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Anina kut paman jak. Pandi tɔc dï cak bɛ rɔt looi. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Pandi duɔ̈ɔ̈r ku paŋ ayï lɔ̈ɔ̈k amin thöny de Marial. Anɔŋ ta dan min ku duria kuɛl nyin ya. Raan diu tök. Anɔŋ ta dɔ̈u duɔ̈ɔ̈r baai. Maŋɔɔt ë tɔ̈c nɔm ku na Mabiöör. Pai piɔ̈u Marial Pakup, Maŋɛɛr Manyan ë Deŋdït cɔk nɔ̈k. Maŋɔɔt ë tɔ̈c nɔm ku na Mabiöör. Pai piɔ̈u Marial Pakup, Maŋɛɛr Manyan ë Deŋdït cɔk nɔ̈k. Maŋɔɔt ë tɔ̈c nɔm ku na Mabiöör. Pai piɔ̈u Marial Pakup, Maŋɛɛr Manyan ë Deŋdït cɔk nɔ̈k ë nyuɔɔpic. Ku piɔ̈u Marial nɔm ku na ɣɔ̈k yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wëŋ Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wëŋ Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wëŋ Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai. Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Aŋaat thöny nɔm ku na Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Aŋaat thöny nɔm ku na Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Nyuɔɔk yic. Ku piɔ̈u Marial nɔm ku na ɣɔ̈k yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai. Maŋɔɔt thöny nɔm ku na Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Aŋaat thöny nɔm ku na Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Maŋɔɔt thöny nɔm ku na Mabiöör. Pai Biöör Mariar Pagut Malɛɛr Manyan Deŋ dït cɔk nɔ̈k. Nyuɔɔk yic. Ku piɔ̈u Marial nɔm ku na ɣɔ̈k yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai, yï duma, acïn wä ye ke lɛɛr wä ke wɛɛr. Ku wël Marial wä ye lɛɛr akuël. Adil baai, ku Marial adil baai. Pretty ladies, ba diɛɛr ku lɔ̈ɔ̈r nyïïr adhuëŋ. Ë senior de cä rot den pɛi. Jɔl a thɔn dït Mary Yɔ̈ɔ̈k, DC Col Mawut, producer Col Garaŋ Awan, promoter Kidero. Acïn kë piɛth acïn diäär, acïn kë piɛth acïn diäär, kë piɛth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ëbɛ̈n ë piath ë diäär. baai, Pretty Ladies. Tɔ̈dan ë pan ë Junub abï bɛ̈n, abï bɛ̈n. Në riɛl ë piɔ̈ndun we diäär, duɔ̈kkë mat cï lɛc wään, wek ka ye riɛl de baai. Cïn tim ë luɔk acïn kïr, acïn kïr, acïn kïr. Cïn tim ë luɔk acïn mɛ̈i, cïn tim ë dït acïn mɛ̈i, wek ka ye mɛ̈i de baai. Nhialic Magal Nyalam ë Pretty Ladies, diäär cï röt piny, ku cï ke mat ëtök, ku yï ke luui ëtök, ke piɛth ëbɛ̈n ë Muɔnyjäŋ, ëbɛ̈n ë piɛth ë diäär. Acïn kë piɛth ë cïn diäär, acïn kë piɛth ë cïn diäär, kë piɛth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ëbɛ̈n ë piɛth ë diäär. Thɛrkuɔn piɛth ke Pretty Girl ya thɔ̈ŋ nyanden, tiŋ Grand Mabi. Anhiar piɛth de baai, acol ë gëm man akut. Anhiar piɛth de baai, Ŋaruany Juɔc Anhial. Anhiar piɛth de baai, Ajɔŋ Abiar Anhial. Anhiar piɛth de baai, Nyan Ayul Anhial. Anhiar piɛth de baai, an nyam we diäär ke jɔŋ leida. Ɛn ke riak lai. Hello, hello, baby, how are you? How are you, honey? Yïn a jam ke baby, ma wan, ma wan, ma wan. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. Wo cï röt dac nhiaar wo yïn, babe. Wo cï röt dac nhiaar wo yïn. Yïn ë ka nhiaar, ɣön ë raan adï piɔ̈u. Yïn ë ke best friend, best friend, yeah. My baby, my baby. Këdiɛ̈n mit cï tur akör, yïn yär piɔ̈u tam cï nyan akör. Acï raan dït nyan akör ë bil. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. A 15 ka këdiɛ̈n nhiaar. I love you more, baby, you're my sunshine. I need you by my side. I need you by my side. I need you by my side. Këdiɛ̈n mit cï tur akör, yïn yär piɔ̈u tam cï nyan akör. Acï raan dït nyan akör ë bil. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. Sweetheart, dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈ny bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn nhiaar, my baby, oh. Hello, hello, baby, how are you? How are you, honey? Muɔnyjäŋda, Muɔnyjäŋda, yak cieŋ ke Pretty Ladies. Kai kuɛɛr bɛ̈ny yɔyɔ. Cïn kë thöŋ ka ciɛŋ math, ye piny nɔm, piny ë ciɛŋ math, ŋa yïn piɔ̈u miɛt, piny ë ciɛŋ nhiɛɛr, ŋa yïn piɔ̈u miɛt, piny ë ciɛŋ dɔ̈ɔ̈r, ŋa yïn piɔ̈u miɛt, piny ë ciɛŋ kuany, ŋa yïn piɔ̈u miɛt. Cïn kë thöŋ ka ciɛŋ math, ye piny nɔm, piny ë ciɛŋ math, ŋa yïn piɔ̈u miɛt, piny ë ciɛŋ nhiɛɛr, ŋa yïn piɔ̈u miɛt, piny ë ciɛŋ dɔ̈ɔ̈r, ŋa yïn piɔ̈u piɔ̈u miɛt, piny ë cieŋ kuɔny, ka yïn piɔ̈u miɛt. Wɔ ye cieŋ cieŋ amɛl ku ka nhiëër week, wɔ ye röt neem ku ka nhiëër week. Cï raan dun tuany, ka la ke neem, na raan dhorou, ka la ke jam, cï raan dun nuan, ka la ke kuɔny. Kuan cïn adek thok, kuan ɣer piɔ̈u cï kɔc, ca jäl yök. Kuan cïn adek thok, kuan ɣer piɔ̈u cï kɔc, ca jäl yök. Pretty ladies, yeah. Pretty ladies, yeah. Cïn kë thöŋ ka ciɛŋ math, ye piny nɔm. Piny ë ciɛŋ math, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ nhiɛɛr, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ dɔ̈ɔ̈r, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ kuɔny, ka yïn piɔ̈u miɛt. Cïn kë thöŋ ka ciɛŋ math, ye piny nɔm. Piny ë ciɛŋ math, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ nhiɛɛr, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ dɔ̈ɔ̈r, ka yïn piɔ̈u miɛt. Piny ë ciɛŋ kuɔny. Yïn dï jai yïn Col Garaŋ, Col Garaŋ Awan, ku ɛn Col Mawan. Loi ku lɛ̈ŋ ku yen nɔm thët ku tuŋ ku jɔt ke tïr, ku ɛn Rasta mɛn nɔm ajuŋ ë cï rɔ yök jɔn thɔ̈r Rasta cï ma jɔɔc, Junub Sudan da. Mawan de, Mawan de, Mawan, yup, yup. DJ Col Garaŋ Awan ku Magai Mathiaŋ, yeah, cï lɔ kök, cï lɔ kök. Ofono, the tallest manager. Nhialic madhɔl ë cak raan ke cïn thar alɔ, ku jɔŋ ë bɛ̈n a jɔk jɔkde. Anɔŋ raan cï lɔ në cuir kam min tääu, ku lɔ në röth, ku lɔ në jam anai, ku lɔ në tiɛɛl pa gurgur, ku lɔ në bäny. Nhialic madhɔl ë cak raan ke cïn thar alɔ, ku jɔŋ ë bɛ̈n a jɔk jɔkde. Anɔŋ raan cï lɔ në cuir kam min tääu, ku lɔ në röth, ku lɔ në jam anai, ku lɔ në tiɛɛl pa gurgur, ku lɔ në bäny. Nhialic madhɔl ë cak raan ke cïn thar alɔ, ku jɔŋ ë bɛ̈n a jɔk jɔkde. Anɔŋ raan cï lɔ në cuir kam min tääu, ku lɔ në röth, ku lɔ në jam anai, ku lɔ në tiɛɛl pa gurgur, ku lɔ në bäny ku nɛn piɔ̈u. Ɛn maran anai ke wän ë biɔŋ yic baai baai pande, ku lueel ë wɛ̈u anai ke kuany kɔ̈k, cï nyin riɔ̈ɔ̈c ku ke kai. Piny ë piny ku yï ku lueth yɛny ma jɔ. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ ë dhöŋ kuɔ cɔɔk, ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm baai. Ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm, agɔ̈k cuɔr lɛc. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ ë dhöŋ kuɔ cɔɔk, ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm baai. Ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm, agɔ̈k cuɔr lɛc. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ ë dhöŋ kuɔ cɔɔk, ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm baai. Ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm, agɔ̈k cuɔr lɛc. Macul Muɔnyjäŋ, alɔc wuɔc. Macul Muɔnyjäŋ, alɔc wuɔc. Macul Muɔnyjäŋ, alɔc wuɔc. Macul Muɔnyjäŋ, alɔc wuɔc. Macul Muɔnyjäŋ. Ɛn a wan, ɛn a wan, ɛn a wan. Aɣɔc thɔn ma wan, wan, wan. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Majöŋ cï ram a wa cï wëu. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Majöŋ cï ram a wa cï wëu. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Majöŋ cï ram a wa cï wëu. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Majöŋ cï ram a wa cï wëu. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Majöŋ cï ram a wa cï wëu. Majöŋ Bol Atem thɔŋ mac. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ ë dhöŋ kuɔ cɔɔk, ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm baai. Ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm, agɔ̈k cuɔr lɛc. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ ë dhöŋ kuɔ cɔɔk, ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm baai. Ŋɛc jɔ nya bï rin ke nïïm, agɔ̈k cuɔr lɛc. Nhialic wä, ku ku yï gɔ̈k wudï, ku yïn cï wo bɛ bɛ̈i tiɔm nɔm, yïn cï wo cak ke wä thöŋ, ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt. Ŋɛc jɔ nya bï nya bï ke kuc röt, yïn cï thiäŋ adhöŋ ku cɔk, ŋäc ë nya perin ke nïïm baai, ŋäc ë nya perin ke nïïm, makak cuar lɛc. Ë Nhialic madhɔl ë cak raan ke cïn thar alɔ, ku jɔ ŋa dhal ajök jökde, anɔŋ raan cä lɔn cuir kam ë tääu, ku lɔn rɔ̈th, ku lɔn jam anai, ku lɔn tiɛɛl pa gurgur, ku lɔn bäny. Ë Nhialic madhɔl ë cak raan ke cïn thar alɔ. Piny riääk acï jiɛɛm juëc buk tem röök ke wä dak nïïm. Tiɔm dïkda bä wël piɔ̈u kï rok jai. Piny de ruu ku ye guɔm, piny de ruu ke guɔm yen ë. Thok thar tɔŋ cï bï lëŋ piny cï jiɛɛm juëc ë riääk baai. Gäräŋ de Nyabiöör yïn wën Nyabiöör da tem. Yïn cuk leec wek Deŋ në nhial, ku kï de mi ya wan cä wan ke lok baai kony. Bäny kï wïc ka muk baai, bäny kï wïc ka muk baai. Gäk ciëŋda Kiir Mayar, gäk ciëŋda Kiir Mayar. Ku kï ka dut amiɔl piny. Gäk ciëŋda Kiir Mayar, gäk ciëŋda Kiir Mayar. Ku kï ka dut amiɔl piny. Kë dut Kiir Mayar na lei kuɔl kɔ̈k bï wɛɛr baai. Ku dït yɛn ke gäwän ka cuk ke baai mïth dhïc, ku kok lueel acie baai dik. Ku dït yɛn ke gäwän ka cuk ke baai mïth dhïc, ku kok lueel acie baai dik. Piny dït ë kuur ë, piny dït ë kuur da kuɔŋ, piny dït ë kuur nyon muk, kë cï la tueŋ ka ye kuɛl lëu. Piny dït ë kuur ë, piny dït ë kuur da kuɔŋ, piny dït ë kuur nyon muk, kë cï la tueŋ ka ye kuɛl lëu. Yen num da col awɔŋ wɔŋ. Bäny kï wïc en jɛ jai ba kiak da cök ku baai piny. Yen num da col awɔŋ wɔŋ. Bäny kï wïc en jɛ jai ba kiak da cök ku baai piny. Orit bäny ë jɛ baai nuɔɔ. Ke kënë luel ka buk bul, ku luel däŋ ka buk nyop. Yen num da ɣɔk ë thiëc, wut yen da ɣɔk ë thiëc, piny da Junub le cien wala tueŋ ë. Mundan meth pac kuedhiɛ wee. Mundan meth pac kuedhiɛ wee, kiöl mi ɣɔk ë thiëc thïn. Orit bäny ë jɛ baai nuɔɔ. Ke kënë luel ka buk bul, ku luel däŋ ka buk nyop. Wunda ka cäŋ cï thou mal, wunda ka cäŋ cï thou mal, wun cï gan nun ke wïn tueny. Number one, Deng Nyir number one. Mayardit number one, Deng Nyir number one. Junub Tuic number one, Deng Nyir number one. Mayardit number one, Deng Nyir number one. Jɔk kan yen jɔŋ cär wïc, jɔk kan yen jɔŋ cär wïc. Wek cä ŋic të raan bɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n wël, ke ya pendït pal ye cin. Kë cɔl math abï wä ka jai rou, math abï wä ka kuɛi, kë cɔl math ë kɔc yen adɛɛr. Ater cï bï yök ke ye math bei. Ee yan kë cä kuɛny jɔ̈ɔ̈k, wek nyïïr kun cï duɔ̈ɔ̈r, wek yï math cï wɛ̈t ye ba rac kërun. Luɔŋ, ee yan kë cä kuɛny jɔ̈ɔ̈k, wek nyïïr kun cï wɛ̈t, wek yï math cï wɛ̈t ye ba rac kërun. ku cɔl thɔ̈u. Kɔɔr ke music cɔl thɔ̈u. Awalwala akëre thiya, cïn guɔ malaria ku dɔk, ku ka juëc ye kɔm ke la man ye, en ke mi wala number one ku Junub. Ku jam ma ke music cɔl thɔ̈u. Ma ke music cɔl thɔ̈u. Awalwala akëre thiya, cïn guɔ malaria ku dɔk, ku ka juëc ye kɔm ke la man ye, ke mi wala number one ku Junub, Junub Sudan. Ayup lɔr Baram. Ayup lɔr Baram. Baram, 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 Baram. Pretty ladies, ba diɛɛr ku lɔr nyïr adhuëŋ. Ë senior de Caro Deŋ pɛi. Jɔl a thɔn dït Mary DC Col Mawut. Producer Col Garaŋ Awan. Promoter Kidero. Ku cï ke mat ëtök, ku yï ke luui ëtök, ke piɛth ëbɛ̈n ë Muɔnyjäŋ, ëbɛ̈n ë piɛth ë diäär. Acïn kë piɛth acïn diäär, acïn kë piɛth acïn diäär, kë piɛth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ëbɛ̈n ë piɛth ë diäär. Pretty ladies, tɔ̈ dan ë pan ë Junub, abï bɛ̈n, abï bɛ̈n, në riɛl ë piɔ̈ndun we diäär, duɔ̈kkë mat cï lai wään, wek ka ye riɛl de baai. Cïn tim ë luɔk acïn kïr, acïn kïr, acïn kïr, cïn tim ë luɔk acïn mɛ̈i, cïn tim ë dïr acïn mɛ̈i, wek ka ye mɛ̈i.